meron tayong load. Baka i-tap mo agad. Pili ka muna ng lalaruin mo. Saan ka lalaro? Roy, ano gawa mo dyan? Drive ka Nissan? Meron na tayong load, 750. Tingin guys. Kuya, dito ka kuya kabila. Kuya, dito kabila. Sakay ka kuya. Kuya, sakay ka. Saan kayo lalaro? Yan, Dragon. Saan piliin mo? Smile! Na, ready, set, go! Ayan na. Ayan na guys, galingan mo na. Ayan, galingan mo ha. Ayan na, sige pa, galingan mo pa. Ayan, may dikit ka pa lang oh. Wala na. Tapos na agad. Boksingero. Boksingero. Boog. Boog. Laro kayo dyan, laro. Go, laro. Laro kayo dyan, laro. Okay. Tap natin, tap. 24 dyan, 24. Okay gawa gusto mo dyan. Wait lang. Tap natin wait lang. Ayan na, go na. Namimili ka muna kung 1 player or 2 player. Confirm. Ayan, go. Dibayin mo okay. Ayan na, dibayin mo kasi, monster. Go. Boom, lakasan mo. Lakasan mo. Boom. Boom. Galingan mo ka. Go. Boom. Boog! Ganyan mo kasyon! Boog! Ganyan mo, tamaan mo yung monster! Oh, wala daw kay. Wait lang kay! Si kuya muna! Go kuya, galingan mo! Boog! Sabog ni kuya! Boog! Boog! Kuya, tama mo ito isa. Boog! Galing! Isa pa! Boog! Tama mo siya sa gilid. Boog! Yun, tama ka kuya. Galing mo. Ano, tama mo yan. Lakasan mo ka dyan. Go! Ticket! Go, round 2, ikay naman. Tap na natin Yan na, go. Yan na. Jason, wait lang. Hindi pa yata na tap ulit natin. Yan na. Okay. Okay. Yan na kay, ba't mo kay? Ba't mo kay? Lakan mo kay. Galingan mo kay. Help ka ni kuya. Good. Go!
ticket. Tama mo yung ticket ko, Sean. Ay, yun o. Oh, bisa mo ka, Sean. Go. Go ka, Sean. Galing mo. Bisa mo. Tama mo yung time. Ayun, tama mo yung time. Oh, go. Yun, go. Parang may time ka pa. May time ulit. Parang mahaba oras mo. Aka na. Oh, di ba? Nagtaga oras mo, go. Gusto mo tamamang time. Yan, go. Plus 5 yun. Yan, galingan mo kuya. Gusto mo yan, Koy? Eh, ticket! Kasi na ka na. Ay, diba? Ticket? Oh, go! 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 Go ka dyan! Go! Go! Gusto mo barel? Gusto mo dyan? Go, barilin mo kayo, baril. Go. Dalawa kayo ni kuya, go. Yan, go. Barilin mo. Go. Barilin mo kayo, go. Barilin mo kayo. Go, kayo, hawak mapa kayo, go. Ganyan kayo, go. Baril kayo, go. Dami. Next, dinosaur era. Smile muna kayo pala. Smile, Koy. Thank you. Smile. 1, 2, 3, go. Go. Let's go play. Uy, nalalagkart natin. Tap. Okay, kay kuya naman. Yan na. Labanan na. Go, guys. Pili na kayo, pili. Go, yan na. Water gun na. Galingan nyo ha. Barilin nyo na. Yan o. Ay, galingan mo kay. Ayan na, galing ah. Smile ka muna. Ay, di na kayo smile ah. Go, galingan mo guys ah. Koy naman. Koy, smile ka muna, Koy. Koy, smile. At na, Koy. Play ka na, halika na. Apo ka na, apo. Yan na, galingan mo Koy ah. Yan na. Galingan mo na, Koy. Yan na. Pindot daw, confirm. Yan na, loading, Koy. Galingan mo, Koy, ha. Galingan mo dyan, Koy. Galing, ha. Nakatikit na si Kuya, ang dami. Galing mo, Kuya. Galing mo. Kasi ang galing mo, dami mong ticket. Nabara, wait lang, wag mong kukunin. Nag-lock. Yan na, 28 na. Tapos na. Isa pa? Isa mo pa? Galingan mo, Koy. Galing ni Koy. Kuhanin mo yung mga star, Koy. Liko mo, Koy. Ganun, no? Bumuster pa. Ang bilis, oh.
Okay, galaw mo, Koy. Yan, ganyan. Gusto mo pa? Last na, ha? 1 na lang. Picture yan. Snapshot. Yan. Gusto mo pa dyan? Last na, 1 na lang dyan. Okay? 1 na lang, ha? Igogoy na lang, igogoy, oh. Galing ni Bibi, oh. Liko ka, Koy, liko. Galingan mo, Koy. Defeat. Okay, may 16 tickets ka daw, Koy. Wait mo lang, Koy. Wait mo lang. Lalabas yan. Dito naman daw kami sa... Saan ang pangalan nito? Hockey? Hockey table? Laro tayo? Baka lalabas pag tinap mo. Tingnan mo. Ayan, go. Diyan ka sa kabila. Ito sa akin, go, go. Shoot agad ni Kuya, ang bilis. Uy, layo. Oy, shoot. 1-1. Ay, 2-1. One hour later. Isa pa. Isa pa. Apak mo, apak. Son! Ilagay mo yung isa. Hindi gagana. Bibilan na lang kita. Bilis. Ilagay mo isa. Tulungan mo siya. Upo ka doon. Baka mabunggo siya. Go. Yan. Go. Go. Kuya, ikaw mag-apak. Siya mag-drive. Yan. Apakan mo. Diinan mo lang. Go. Iliko mo siya pag bubunggo siya. Yan. Iliko mo, kuya, pag bubunggo. Excuse. Tut-tut. Okay, smile. Two player nyo to, two player. Ba't hindi mo tino-player? Ba't two-player? Dapat dalawa kasi nilagyan mo. Dalawa lalagyan mo, dalawang loop.